Биһиги бу түмсүүбүт салайааччытынан, сүбэһит түмсүү салайааччытынан бу саамай кырдьаҕас, бар өттүнэн талааннаах Санникова Евдокия Николаевна диэн 76 саастаах ытык кырдьаҕаспыт салайан илдьэ сылдьар. Кини урукку өттүгэр торговля туга туйгуна үлэһитэ киһи этэ. Кини билигин даҕаны оптимист, сааһыттан олох бэйэтэ санаатын түһэрбэт, барыбытын өрө тардан, барыбытын сүбэлээн-амалаан илдьэ сылдьар киһибит буолар. Кини билигин даҕаны Скандинавияҕа биһигини кытта хаамсар, көхтөөх, көмүс тарбахтаах, көмүс оҥоһуктардаах киһибит буолар. Биһиги бу сахалыы тыыннаах Арчы дьиэбитигэр бу түмсүү түмсүүлэр тэриллэн мунньустан араас үлэлэр харалар бараллар. Холобур, бу биһиэхэ бу бүгүн кэлэн мунньустан эмиэ дьарык дьарыктана олорор биир дойдулаахтарым түмсүүлэр, сүбэһит түмсүү чилиэттэрэ кэлэн олороллор. Кинилэр бу бүгүн оҥоһуктарын кэпсии кэпсиэхтэрэ. Бу Оксана Петровна биир эмиэ туспа дьарыктаах, оҕуруоннан араас материалтан барытыттан оҥорор идэлээх, талааннаах киһилээхпит. Оксана Петровна баһаалыста оҥоһуктаргын көрдөттөөн, кыратык кэпсииригэр көрдөөбүт. Мин оҕуруоннан дьарыктанабын. Бу комплект оҥордум. Онно бу араас суумкалары. Бу сарыындан оҥоһуллубут, бу сиэлинэн оҥордум. Бу буллар сал э тут сыаҥаанына оҥордум. Бу буоллар хабах. Хабаҕынан суумка оҥордум. Уонна бу оҕуруоннан дьарыктанабын. Уонна бу оҕуруоннан оҥоһуллубут кошелектар. Мин манна уруккуттан дьарыктанабын Евдокия Николаевна Санникова салайыытынан. Ону син эмиэ туох материал көстөрүнэн саҥа материаллартан оҥорон иһээччибин. Онтукаларым кэлбэтилэр. Бу манна бастакы бу кэнники тугум саҥа дьарыктанан эрэр уонна бу түмсүүбэт түмсүүбүн үөрэппит туохпун бу туохтан кыбытыктаах тигии диэн бу туох кычым оҥорон бүтэрбитим уонна бу харыс харысхаллар мандарус эскиһинэн онтон бу харысхал уонна туох хаппар уоту күөдүтэргэ диэн саҥа оҥордум. Ол бу театральная сумка сөп. Уонна буоллаҕына бу сыалыһар тириитинэн эмиэ имитэммин урут бэтэрбэх оҥорбутум. Сөп уонна өссө тугум коллекциялыыбыт. Бу харчы харчы киэнин аҕаллым. Коллекцияҕа харчыны, ручкалары сүүстэн тахса, открытка, марка.